Mulle meeldib teie juures. Siin lõhnab popkorni järele. Ole vaid. Ma arvasin, et viskasin su ära. Sa ei saa mind ära visata. Mul on vanemate allkirja vaja. Ja hea oleks kena pehme otsaga pastakaga. Hiljem näeme, kullake, tunni aja pärast olen tagasi. Ma lähen jooksma. Kas sa pesed nõusid? Jah. Ma tean, mida sa teed. Sa kardad hinnetelehe saabumist, seega püüad olla eriti tubli. Just, sa mõistad mind alati. Ma olen tagasi! Jah? Vaatame, kas sa siis ka räägid, kui sa teravad kastet täis oled. Ai, see kõrvetab! Ai! Vaata Waverly tänava võlureid Kidzone TV-s.